Ryanaira na linii. Ile? Czemuś? O, właśnie to fajne, Maja. Ale mam. Bardzo szybko. Nie chcę takiego. No, pan tu ląduje. Taki na 10 albo 60. A to wolniej zapleci, nie? No bo mniejsze. Fajny samolot, bo jest to też lepszy przelot. Razy. Proszę. Czekaj. Zostaje. Odrobinkę. Okruchy zostają. Poziv za sve putnike Air Srbije na letu broj 751 za Beograd da se upute na izlaz broj 1. All passengers booked by Air Serbia, flight number 7512 Belgrade, are requested to proceed to gate 1. Marine! Pažnja molim. Molimo putnike Ryanair na letu broj 4835 za London Stansted da se upute prema izlazu broj 1. Attention please. Passengers booked on Ryanair flight number 48352 London Stansted are requested to proceed to gate 1. Tutaj wiesz. Ser.
On jest mniejszy niż Ryanair? Tak. A co myślisz? Widać. Ostatnie zmiany bonusów. Dzisiaj 26 tydzień, to właśnie jest. Proszę, euro 20. Wyciepałeś z kupy na 100%. Super. Nie można grać z łuku. Zobaczcie bez łuku. Do Maliki, ale przez Lufthansa. Nie ma, albo przez Lufthansa. On stąd dolatuje dalej? Tak, do Monachium. Gdzie? Do Monachium. Ty też taki jak nasz? Nie. Może chcę jakiegoś żadnych. Jak zwykle. Jak ja nagrywam, to tata ten.
Było 27. Masz chłopaków tam Równe chłopaki. Okej. Dzięki. Nie da się ściągnąć, samo się spauzowało, bo nie ma w internecie. Okej, co? Podaj. No, podaj. Podaj. That your phone? Yes, got a phone. That your phone? Are you a makeup? Oh, you got as well. Nice juice. You are a big girl as well. It wasn't posted yet. Nice tasting. Let's keep the lid on Cabin signs and instructions given by the crew are followed. We would like to remind you that smoking is not permitted anywhere on board. Your hand baggage must be securely stowed in the overhead locker or under the seat in front of you, and it must not block any eye or exit. Now please ensure that your seatbelt is securely fastened, tray table folded, armrests down, and window blinds open. For your safety, we recommend that you keep your... Morate ostaviti svu svoju ručnu prtljagu. Kako biste pričvrstili sigurnosni pojas, umetnite metalni kraj u kopču i učvrstite povlačenjem slobodnog dijela pojasa. Kako biste otvorili sigurnosni pojas, jednostavno podignite poklopac kopča. U slučaju gubitka tlaka u kabini, maske s Cabin crew, your seats for departure, please.
tak. Bardzo dobrze zbudowany. Aha, to słuchaj, wiem, że Adek tam jak coś tam na mid-state tam jakby nie podjedziemy, tam tak wiesz o co. 3-3 right. Nie, myśmy lecieli z tego, z Rijeki, wiesz? Z Rijeki, się zrobiło, ale ten. Także, a teraz coś to będę ci dzwonić za 20 minut, gdzie jesteśmy i tam na mid-state, tak jak wtedy tam, okej? Dziękuję Ci. A super, nie, na spokojnie, zaraz tam pyrkę i powoli. No, jeszcze zejdę. Fajnie, będę dzwonił za chwilę, jak to tam będzie. Serdecznie, What are you looking for? You're looking for the bag of fruit? Yeah. Cabin crew door, come on in, crossing. Thank you. Bye. Thank you very much. Thank you. I hope you too. Welcome to London Stansted Airport.
Tu rekao treba što lezi iskoristiti. Koliko nam je do... Sat i pol. Okay. Tu nam dolazi ljaga. Tu je onaj veliki što bi rekao. Za Kristina. To je znači ovaj veliki. Źle.